بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بيان آداب الفقير في قبول العطاء إذا جاءه بغير سؤال. Ya kah? Bermula kata-kata yang akan datang ini adalah pada menyatakan kelakuan orang yang fakir pada menerima pemberian dari orang apabila pemberian itu datang kepada fakir tadi dengan tiada disertai permintaan daripada si fakir tadi. ينبغي أن يلاحظ الفقير فيما جاءه ثلاثة أمور. Sugianya bahwa menilik orang fakir itu dengan hatinya pada benda-benda yang datang dari orang ke tangannya akan tiga daripada segala perkara. Jadi tatkala barian itu diterima, maka sugianya pandangan si fakir yang menerima ini tiga pandangan. Pertama, نفس المال, yang dipandang dirinya yang diberikan orang itu, subhatkah, haramkah, halalkah? Itu dulu. Yang kedua, وغرض المعطي, yang dipandang itu, yang memberi ini apa sih tujuannya? Jangan-jangan kaya orang yang memancing, begitu umpan sampai, ditelan, tahunya kawat. Kemudian sudah jadi begini, dipegang sama yang memancing, dia masukkan di dalam kurungannya. Nah, ini harus pandangan kedua ini. Yang ketiga, وغرضه في الأخذ. Tujuannya, niatnya si fakir ini pada menerima itu apa? Artinya menerima ini gasan nangapa? Paham? Satu, hartanya dulu dilihat, halal haramnya. Dua, tujuan yang memberi, ikhlas atau tidaknya. Yang ketiga, gunanya mengambil ini untuk apa? Nah, itu. أما نفس المال فينبغي أن يكون حلالا خاليا عن الشبهات كلها. Ini penjelasan. Sugianya bahwa adalah harta yang diberikannya itu, baik pakaian maupun makanan maupun minuman maupun duit maupun sandal maupun pendeng maupun cincin, cincin nang bimakna utas, Bukan cincin nang wadai itu, bukan. Itu dilihat dulu halal dan lagi sunyi daripada samar. Artinya halal yang nyata. Itu. فإن كان فيه شبهة فليحترز من أخذه. Kalau ternyata harta yang diberikan orang itu belum dikenal halal dan haramnya, paham? Karena yang memberi ini kita belum kenal. Seumur hidup sekali terdapat memberi, kada tahu kita orang ini usahanya bagus kadanya, kan kita kada tahu. Jadi namanya syubhat itu. Kalau kita sudah tahu orang ini usahanya halal, itu nyata aja sudah halal, bukan samar lagi. Nah, ini. Jadi kalau yang memberi ini belum dikenal oleh kita, apakah usahanya ini halal atau tidaknya, namanya syubhat. Bagaimana keadaan si fakir? فليحترز من أخذه. Hendaklah ia menjauhkan, memelihara dirinya daripada mengambil akan itu pemberian tadi. وقد ذكرنا في كتاب الحلال والحرام درجات الشبهة وما يجب اجتنابه وما يستحب. Sudah puas kami menyebutkan di dalam pembicaraan masalah halal dan haram akan derajat syubhat dan syubhat yang wajib dijauhkan diri daripadanya atau yang disunatkan meninggalkannya. Sudah, artinya mun handak itu mutala'i lah pulang masalahnya di kitab sini. وأما غرض المعطي فلا يخلو إما أن يكون غرضه تطييب قلبه وطلب محبته وهو الهدية. Ya kan? وهو الهدية، وهو الهدية mintu. وهو الهدية. Nah, masalah tujuan dari orang yang memberi ini tidak kosong daripada pertama, bahwa tujuannya itu menghibur hati orang yang susah ini. Jelas, orang susah apabila dibari gembira. Menggembirakan orang mukmin biasa lebih daripada beribadah 1 tahun. Apalagi orang mukmin yang fakir. Iya kan? Nah, jadi mahajatakan yang memberi dan yang menerima dua-duanya punya ilmu. Iya kan? Iya kan? Ilmunya nang di bidang sini. Nya ada jua nang alim tapi lain bidangnya. Alim bahitung banar aja. Kada tahu ya di halal haram. Lamun bahitung harat banget. Jadi kalau tujuannya itu menghibur dengan orang yang fakir ini dan mencari supaya orang fakir ini cinta kepada inya. Nah, lamun tujuannya begini, pertama menghibur, itu sudah bagus. Nang kedua supaya inya cinta kepada aku, ini pun bagus. Di mana bagusnya? Yaitu silaturrahim antara sesama muslim, atawa ujar orang sekarang mengeratkan ukhuwah Islamiyah. Iya tah? Lamun niatnya nang membari dua nang ini, maka namanya Pemberian itu wahuwal hadiyah. Ngarannya hadiah. Nah, jadi bukan pemberian, hadiah ngarannya. Lamun niatnya nang kaya itu. Paham? Masya Allah, untungnya kita hidup. Kada badapat Imam Ghazali, tapi sama lawan badapat. Karena penderan sidin itu ada tulisannya. Bahkan pada hakikatnya Hadiah ngarannya itu tadi dari Allah Ta'ala kepada si fakir. Nah, ada lagi gorotnya nang kedua. Awis sawaba. Ini awis sawaba atop kepada tatyiba. Atopnya kepada tatyiba situ. Jadi artinya imma ayyakuna gharaduhu as-sawaba. Paham? Lamun tujuan nang mambari ini handak pahala Allah, supaya dibari Tuhan pahala, iya kan? Napa ngarannya pulang? Nah, wa huwas sadaqatu waz zakatu. Itulah yang dinamakan sedekah dan pambersih. Pambersih. Nah, itu. Pambersih. Pambersih harta lawan pambersih di diri. Kan zakat itu kan pembersih harta dan pembersih diri. Ya kalo? Nah, nang maulah harta Tuhan, nang manulungi kita mambari Tuhan, nang mambarsihakan harta kita dan diri kita Tuhan. Macam apa handak basakit hati? Di mana lurungnya sakit hati? Mun nang kaya ini sifatnya Tuhan, Tuhan itu milik siapa? Kita, tapi basamaan. Ya kalo? Nggih, kalinya Habib ni ja pang bisi Allah Ta'ala. Ulun kada lah, samaan. Nabi pang, Nabi Muhammad, samaan. Basamaan, kita basamaan. Jadi ngarannya pabila niat nang mambari itu pahala, sudah tahu pang, pabila mambari urang dibalas Tuhan. Jadi maunting balasan Tuhan nih, ngarannya sodakoh dan pembersih atau zakat. Ada lagi gorotnya nang mambari, awid dzikra. Nah, inya mambari itu niatnya supaya dipuji. Zikra itu maknanya dipuji. Zikra maknanya madha. Artinya supaya nang dibari ini mamuji. Jangan zikra di sini zikir, jangan. Nah, war riya'a. Nah, ya kah? Ya kah? Hah? Hah? Manundukakan supaya nang dibari ini tunduk. Atawa supaya nang dibari ini masuk keranjang. Masuk keranjang. Mbah ada urang maunjun dah. Masuk keranjang kalu iwaknya. Gara-gara manungak bariannya. Awis sum'ata, ya kah? Atawa supaya populer, dikenal urang banyak bahwa inya itu pamurah. Nah, ya kah? Lamun nang kaya itu niatnya. Nah, imma ala tajarrudi. Imma artinya ada kalanya samata-mata dzikra wa riya wa sum'ata aja, atau wa imma mamzujan bi baqiyatil aghrad, atau ada lagi bacampur dengan tujuan-tujuan yang jahat, yang lain daripada dzikra, riya wa sum'ata. Lalu ammal awwalu wa huwal hadiyatu fala ba'sa biqabuliha. Nang pertama nang disebut hadiah tadi, nang niatnya itu tadi menghibur dan mencari supaya cinta itu bertambah. Itu fala ba'sa biqabuliha, maka boleh menerimanya. Fa inna qabulaha sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Ketapang Kecil, apabila kita menolak pemberian orang yang niatnya bagus kaya ini, hukumnya menolak itu takabur. Nah, takabur menolak. Di sinilah duduknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaruddu hadiyatan. Kada pernah Rasulullah menolak hadiah orang. Ya kan? Nah, karena nang membari ini adalah pertama supaya Rasulullah gembira. Nang kedua supaya Rasulullah cinta. Ya kalo? Ha? Maka lamun niatnya nang kaya itu, napa ujar Nabi, wa innama likulli imri'in ma nawa, dapat niatnya itu. Kita nah misalnya bangun tengah malam, lalu baudu sembahyang, lah membaca salawat, kanapakah? Niatan kita semoga kakasihku Rasulullah lawan diaku ini cinta, kabul kada? Kabul. Limbahnya kabul tadi Rasulullah cinta, lu timbul ai buktinya, tamimpi. Limbahnya sudah tamimpi tadi, lalu timbul ai hadis Nabi, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah." Siapa bamimpi lawan aku, pasti akan melihat aku di waktu bangun. Ma asyadda nuraka ya habibi wa qurrata aini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah bertemu di alam dunia nang fana ini, pasti akan bertemu lagi di alam barzakh. Di situlah nantinya, sesudah mayat itu terdampar di dalam kubur, para kulawarga, sanak saudara, jiran, tetangganya, muridnya semua hilang habis. Di situlah dia berpeluk kasih dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Munkar Nakir tidak menanya. Orang yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah melebihi dari cinta kepada dirinya sendiri dan yang lain, tidak ditanya dalam kubur. Oleh sebab itu, tuan talakin membaca, "فإذا جاءك الملكان الموكلان بقول فإذا قيل لك." Lamun ditakuni urang, lamun artinya ada kalu nang kada napa, nang kada ditakuni. Ai, mun urang sudah tahu aja tah, ditakuni pulang, percuma. Manusia aja tah, mun urang sudah tahu ditakuni tahsilul hasil, apalagi malaikat lebih tahu tahsilul hasil itu daripada kita. Urang kada berdosa lalu matinya فإذا, lamun. Jadi selama hidup ini kita berusaha, berikhtiar menambah-nambah cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah dengan jalan mengurangi cinta kepada yang lain dari keduanya. Yang lain dari keduanya termasuk diri kita, kita kurangi cinta kepada diri supaya cinta kepada Allah dan Rasul bisa masuk. Gelas apabila penuh dengan air, kada bisa lagi air lain masuk ke dalam. Kalau hendak masukakan yang lain ke dalam, harus kosongi dulu dong. Dikosongi dulu. Oleh sebab itu kita selalu diberi Allah Ta'ala ujian. Badan kita bertambah sakit, penyakit kita bertambah banyak. Paham? Itu supaya kita jangan sampai mencintai lawan badan kita ini. Nah, jalannya supaya jangan cinta lawan badan, إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Jadi garing ini bukti Tuhan cinta. Apabila sudah yakin bukti Tuhan cinta, hati kita gambira. Bini pulang garing, anak pulang taburusuk, patah-patah, duit pulang kada ingat maandak. Kanapa jadi kada ingat maandak? Lamun sudah habis jua. Itu pang. Nah, ini. Nah, jadi betul-betul agama Islam agama menggembirakan. Kalau orang berkata Islam agama rahmat, kita tambah, agama Islam itu agama menggembirakan. Tidak ada Islam itu mamusangakan, lalawanannya menggembiraakan tuh, mamusangakan, kada ada. Nang jadi musang nitu, jadi pusang nitu, kalau kada paham. Iya kalo? Kada paham kalo? Aja tukang jam tah. Munnya balum paham salahnya, pusang tah. Munnya sudah tahu, oh, di sini pang nih salahnya, lalu berokok aja tah. Inya sudah tahu salahnya. Hah? Model dokter nang mengobati ulun. Ditambah obat menurunakan darah, malah tambah tinggi tensinya. Iya tah? Limbah sudah diambil darah, dicek, kamih dicek, ternyata sebabnya adalah gangguan ginjal lawan asam urat terlalu tinggi, lawan livernya ada naik angkanya. Nah, dokter ini gembira sebab sudah tahu penyebabnya. Nah, sebelum tahu penyebabnya, bingung. Diobati sasar banaik, aturannya diobati sasar baturun. Nah, jadi nang pentingnya itu tadi. Ya. Asam uratnya nang diobati, liparnya nang diobati, ginjalnya nang diobati. Lamun bangsa mamakan obat nang manurunkan darah ni ja, dua godang kadanya mau turun, lamun sababnya ada. Nang katiga, nang kaampat lagi sababnya darah ulun ini kantal. Kantal. Pabila kantal nitu kan, lamun diluruk mintu nah kantal, sikap kah lambat kah? Lambat. Jadi jantung ini mangompa lambat sampainya ke atas sini, lambat turunnya ke bawah karena kantal. Kanapa jadi kantal? Karena godang uyah. Artinya kebanyakan uyah. Iwak aja calah nang pina nyaman dianu, munnya dibanyaki uyahnya jadi wadi. Kantal kada? Sintal kada? Sintal kada? Sintal. Apalagi kebanyakan uyah di awak nini. Lalu jantungnya berat mangompa. Lalu dicariakannya napa obat supaya jangan kantal, supaya meencerakan. Nah, nyaman tu sudah pikirannya. Jadi ujar Imam Ghazali, panyakit apapun nang parlu dicari itu sababnya. Urang sakit kapala sababnya guring kurang, obatnya napa ta? Guring. Ya kah? Urang garing, urang garing dibari bubur kada mau, dibari soto indah, disuruh kawin magin kada mau. Ada sikung datang mambawakan amplop, ada di pasar nang garing tadi, sakalinya garingnya garing napa? Garing duit sakalinya. Jadi sababnya itu dulu nang dikatahui. Kanapa nih nang jadi pina bungul banar nih? Nang kada tapi mau masuk makrifat nih. Napa sababnya? Padahal ilmunya sudah jelas. Kanapa baluman aja makrifat didapat? Sababnya dikatahui dulu. Sababnya itu adalah malabihakan cinta akan diri kita daripada cinta kepada Allah dan Rasul. Di dalam kubur kada ada pertanyaan, kanapa nyawa jadi kurus? Adalah, adakah? Kada ada. Kanapa nyawa jadi kada saterek? Kada ada. Kanapa nyawa jadi kada jagau? Kada ada nang ditakunakan. Man rabbuka? Nah, ini. Naik darah ulun tu naik. Tapi munnya naik ni turunnya kena jaga. Munnya mau turun menangis lalu. Siapa Tuhan andika? Apang rabbuka ta jadi andika lah. Nih. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu? Nah, oh, Mungkar Nakir nitu jar urang Kalua kah? Kada. Tu malaikat jua mangesahakan banar ya bahasa Kalua. Siapa nabimu? Nah, ditakuni ini nih. Jadi mun ini munnya kada paham urusan Allah, kada ngerti urusan Nabi Muhammad, kada kawa manjawab. Lamun jadi darah dagingnya nang dua ikung nini, jadi darah daging, guru. Artinya awaknya itu kawa dipadakan hancur, sudah jadi darah dagingnya nang dua nini, ya kah? Lalu misalnya Mungkar Nakir batakun, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Dijawab oleh urang nang ini, "Ikam ni balajar kah napa?" Han, dibaliknya kaitu. Dibaliknya, "Ikam ni, hai Mungkar Nakir, ikam ni balajar kah? Mun manakuni aku kada usah tu jadi darah dagingku. Aku ni mati-matian, sarut, payat, sama aja tu lah. Ya kah? Ginjalku sampai kurang fungsinya gara-gara duduk membaca maulud, membaca salawat, membacaakan hadisnya, maanuakan Qurannya. Napa nang ditakuni ikam? Nah, jadi nang penting la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Tidak sempurna iman seseorang kamu kecuali Allah dan Rasul dilabihakannya cinta daripada yang lain dari keduanya, termasuk awak kita. Tuh. Ini ya. Dimapa jalannya? Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Sebabnya kita ini kada kawa baulah cinta. Kalu pang sudah tahu cinta lawan Allah dan Nabi itu dilabihakan daripada cinta nang lain, kita nang memproduknya cinta tadi kada kawa. Lamun kada dibari indin jua. Jadi Nabi malajari, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbika. Amunnya doa tu kabul, lalu tercapailah cinta kepada Allah dan Rasul tu labih daripada cinta kepada yang lain-lainnya. Urang hidup nitu, urang hidup nih, urang hidup pacarnya napa? Mati. Urang hidup pacarnya mati. Urang sugih pacarnya susah. Urang bapangkat pacarnya tapacul. Urang sehat napa pacarnya? Garing. Urang garing pacarnya napa? Bisa mati. Habis ya sudah. Dasar jua pang mun sudah nang awak nih banyak panyakit, ya kah? Lah, lalu pina handak nang kada tapi ingat di Tuhan lawan di Nabi lagi. Padahal disuruh cinta lawan Allah dan Rasul labih daripada maurus awak. Sasadangnya aja ngurus awak, ya kah? Apalagi tadi nang datang ini, nang datang ini pangkat. Garing tu pangkat. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah, fa in sabara ijtabah, wa in radiya istafah. Pangkat kada? Nang datang ni pangkat. Kanapa jadi? Han, kalu kada mangarti, dipadahakan bungul sarik. Padahakan belum tahu kalu pian leh, iih jar. Han. Kada mangarti banar aja. Kita nah jadi murid lawan jadi guru. Bala nang ada lawan murid tu lah, lawan bala nang ada lawan guru kada tapara-para. Tabanyak dan taganal guru dapat bala daripada muridnya. Hadisnya, asyaddun nasi balaan al-anbiya, tsummal auliya, tsummal amsal fal amsal. Jadi kalu murid tu dapat bala, ingatakan guruku gonol lagi dapat bala daripada aku. Dan khasiatnya, nah ini khasiat, khasiat bala itu minimal mahilangakan dosa. Lamun tidak, maninggiakan darajat. Iya kada? Nah, itu lamun awak nang sakit. Apalagi lawan kontong-kontongnya sakit. Nah, Nang ujar wahini napa? Keris napa jar? Keris napa? Keris Majapahit kah? Keris napa? Ada kalo wahini ngarannya keris napa? Keris napa? Meleter. Iya. Apa kita cinta kepada diri kita dan harta nang bakas ada hilang, ataukah cinta kepada Allah dan Rasul? Adalah urang batuha ni basigar, adalah? Adakah urang batuha basigar? Kadada. Lamunnya ada nang madakan sidin tu jar dasar batuha basigar, dusta. Kanapa jar dusta? Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, itu dalilnya. Pabila batambah umur musti bakurang. Bulan limbahnya tanggal 16, banyarak kah bakadap kah? Bakadap. 17 bakadap, 18 bakadap, ya kalo? 19 bakadap, 20 bakadap, 25 bakadap, lu rami ai bakuak. Masalah bulan kadap tu, bah, nang ngaran urang nang manyapung kah? Mun bulan tarang kalihatannya. Ini sianang, hanya akan maraki jaring, baliuran niup bunyiannya. Ini banyunya aman kalo. Aman kalo banyunya. Wah, ini musimnya musim paracunan, musim pembunuhan guru-guruan. Musimnya wahini. Musim sudah. Andai kata mati jua. Bila mati masuk surga, dapat bini 12.100. Kanapa jadi takutan mati? Oh, dapat tunggangan 12.100, maka nang na lam yatmithunna insun qablahum wala jan, kada gagampangan. Dasar bujur-bujur kristal. Nah, ini napa? Kuyak kertas. Napa? Kada mau balu pulang, kada mau, tatap bujang. Uruban atraban li ashabil yamin. Napa? Lalakiannya ini jadi napa? Oh, mulkan kabira, jadi raja nang luar binasa. Indah lah mati, takutan lah mati. Napa? Jantung obah sudah. Ujar urang wali, unda hidup bukan dengan jantung, unda hidup dengan Allah. Kalau hidup dengan jantung, tidak ada perbedaan dengan jam nang hidup dengan baterai. Apabila baterainya mati, habis jua mati. Jangan mati, baterainya aja tah suak. Gitu urang pukul 5, gitunya pukul 3 aja. Napa jalanan aja. Gamat jalannya. Napa hidup lawan baterai, kada hidup lawan. Nah, oleh sebab itu kita balajar nang ngaran hayat tu sifat siapa. Apabila hayat sifat Allah, nang lain napa artinya? Ya, nang lain napa artinya? Apabila hayat sifat Allah, lah, wahdaniyat pulang pada sifat. Artinya asa nang basifat hayat tu asa, artinya nang lainnya napa? Mati barataan. Itu artinya, ya kalo? Ya kalo? Nah, ya kalo? Nah, iya nang innaka mayyitun Wa innahum mayyitun, iya nitu, maka innaka babuat taukid. Dabdub dammal laimi kalimati ahmati. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Urang nang mati jadi hantu gin ditiupakan nitu jar, bisa bukah nang tukang tiupnya. Alhamdulillah. Ini kira-kira sampai jam 5 aja jar tadi nah. Imbah itu istirahat ya dulu. Kalu-kalu kawa isuk kena pulang sembahyang Jumat badua rakaat. Kalu-kalu kawa. Sabab kalau dipaksa liparnya ini lawan ginjalnya ini lawan asam uratnya itu, kada tahu jua ngaran asam urat nita. Madai, pabila tangah malam tu awak ni rasa dicucuk-cucuk, rasa dipukul-pukul, apalagi buku-buku, sakitan sakali, asam urat ngarannya. Wa 'allama Adama asma, Tuhan malajari segala ngaran. Ham, dilajari pulang, nah ini ngarannya asam urat, ini ngarannya ginjal, ini ngarannya lipar. Ya, masih aja sakit hati lagi hidup. Tuhan malajari, Tuhan nang malajari, jadi saurang ni jadi murid siapa? Ya, kanapa masih rasa pusang aja lagi? Kada kawa dipikirakan, kada kawa. Nafsu kita ini bilang dasar jahat banar. Aturannya sehari-sehari bertambah gambira. Kenapa jadi sehari-sehari bertambah maungut? Sedang aja sudah maungut. Bakal-kalah. Jadi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi kada pernah menolak hadiah. Arti hadiah tadi, niat si nang mambari dua. Pertama menghibur, nang kedua supaya cinta bercinta. Nah, ya kah? Nah, itu. Walakin yanbaghi alla yakuna fiha minnatun. Tapi sugianya jangan adalah padanya, pada hadiah tadi, minnatun. Ya kah? Ya kah? Minnatun. Jangan ada minnah. Artinya jangan ada kita itu merasa berbudi kepada si nang dibari. Nah, apabila kita itu merasa berbudi kepada orang nang dibari, itu kena timbul meminta balas budi. Lalu ikhlasnya kurang. Nah, itu pang. Sampat aja kan, David? Nah, kita bagamat saja nih lah. Kada kawa balaju-laju, munnya laju taranjah pian ulun. Fa in kana fiha minnatun, lamun misalnya nang mambari tadi, ya kah, merasa di hatinya itu berbudi, nah, fal aula tarkuha. Nang bagusnya kita jangan menerima itu, ya kah? Sebab kasihan inya kena, inya ini kena minta balas budi, kasihan inya kena. Iya nang artinya pahalanya habis. Iya nang la tubtilu sadaqatikum bil manni. Iya nitu. Ha, jadi mahajatakan si sugih lawan si fakir, dua-duanya alim. Fa in alima anna ba'daha mimma ta'zumu fihil minnah, falyaruddal ba'da dunal ba'di. Lamun pambarian tadi dua macam. Ada samacam nang salalu kena dianggapnya itu budi. Ada nang samacam dianggapnya kada budi. Karena pambariannya dua macam, misalnya tapih nang puga lawan nang buruk. Maka bulikakanlah nang puga, tarimalah nang buruk. Mintu pulang aturan agama. Faqad uhdiya ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam samnun wa aqitun wa kabsyun. Parnah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibari hadiah samin, kiju, dan kibas. Faqabila samna wal aqita wa raddal kabsya. Maka yang diterima Nabi samin dan kiju aja, adapun kambing kibasnya dibulikakan sidin. Nah, karena kibas ini baharga, lalu mungkin kena nang mambari ini bisa manguya-nguya, ya kah? Nah, itu pang. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqbalu min ba'din nas wa yaruddu ala ba'din. Dan pernah lagi Nabi Muhammad itu menerima kepada sebahagian manusia dan kada menerima kepada sebahagian manusia. Nah, inilah nang diterima tadi hadiah, nang kada diterima itu sodakoh. Karena sodakoh lawan Nabi kada boleh. Nah. Wa qala laqad hamamtu alla attahiba illa min Quraisyin aw Saqafiyyin aw Ansariyin aw Dausiyyin. Dan bersabda ia, sungguhnya aku mencita-cita bahwa tidak mau menerima an attahiba. Wahaba yahibu, ittahib, attahiba. Fi'il mudhari. Fi'il mudhari mutakallim wahdah. Laqad hamamtu alla attahiba illa min Quraisyin aw Saqafiyyin aw Ansariyin aw Dausiyyin. Aku ini ada mempunyai cita-cita bahwa kada mau menerima hadiah kecuali dari Quraisy dan Saqafi dan Ansari dan Dausi. Ini kabilah. Nah, itu. Karena empat daripada kabilah ini kadada minnah, kadada merasa babudi. Wa ja'at ila fathin al-Mausili surratun fiha 50 dirhaman faqala, haddatsana Atha'un anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, man atahu rizqun min ghairi mas'alatin faraddahu fa innama yarudduhu ala Allahi. Thumma fataha surrata fa akhadha minha dirhaman wa radda sa'iraha. Datang barian kepada seorang wali, namanya Fathin. Hah? Urangnya urang kampung Mausil, itu ismul qaryatin. Napa nang datang? Surratun fiha 50 dirhaman. Kadut yang berisi 50 dirham. Maka sidin itu berkata, telah bercerita kepadaku Atha, dia mengambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi bersabda, barang siapa datang kepadanya rizki, padahal ia tidak ada baucap maminta, lalu dibulikakannya, maka itu ngarannya membulikakan kepada Allah jua ngarannya. Pahamkah? Nah, itu. Kemudian sidin itu, nah, iya nang membulikakan Allah, artinya Allah membari, urang neh membari, kita kadada meminta-minta. Atawa kita ni ada maharap-harap inya membari, kadada jua. Nang ada membari ja inya, itu Allah nang membari. Pabila kita tolak, menolak barian Allah, nah, di sini datangnya takabur. Nah, pokoknya pabila urang mambari, hati kita itu kadada minta bari, pahamlah, tarima aja, ujar Guru Saman, Lamunnya datang sorong, kindainya tarima aja. Nah, iya. Kindainya tarima aja. Dan maka dia membuka akan itu kadut, mengambillah sebahagiannya, yaitu sedirham, dan dikembalikannya sisanya, sebab keperluannya yaitu sedirham aja. Jadi artinya ngarannya itu mengganang urang lain pulang. Wa kana al-Hasanu yarwi hadzal hadits aidan, walakin hamala ilaihi rajulun kisan wa rizmatan min raqiqi siyabi Khurasana, faradda dzalika wa qala, "Man jalasa majlisi hadza wa qabila minan nasi misla hadza, laqiya Allah azza wa jalla yaumal qiyamati wa laisa lahu khalaqun." Hasan Basri meriwayatkan akan hadis ini pula. Tetapi terjadi seorang laki-laki membawa kepadanya akan sekadut daripada satu babat, min raqiqi siyabi Khurasan, daripada pakaian yang halus-halus daripada negeri Khurasan. Ini ada pakaian, pakaian nang halus. Ujar kita pakaian kananakan tu ja, ya kah? Hah? Dari bikinan Khurasan dibawakan urang kepada Hasan Basri. Lalu ditolak sidin, ujar sidin, barang siapa duduk di majlisku ini, menerima dari manusia seperti nang ini, niscaya ia nantinya di padang mahsyar menemui Allah Ta'ala tidak ada mendapat akan pahala. Pahamlah? Artinya apabila duduk di majlisku dengan niatan supaya dibarii urang pakaian, ya kah? Maka pakaian itulah sudah upahannya, di akhirat kadada lagi. Wa hadza yadullu ala anna amral alim wal wa'idhi asyaddu fi qabilil ata. Ini menunjukkan bahwa orang alim dan orang yang tukang tablig itu sangat berat kalau dia mau menerima pemberian orang. Faqad kana al-Hasan yaqbalu min ashabihi, wa kana Ibrahim at-Taimi yas'alu min ashabihi ad-dirham wa dirhamain wa nahwahu, wa ya'ridu alaihi ghairuhum al-mi'ina fala ya'khudhuha. Adalah Hasan Basri menerima dari murid-muridnya, dan adalah Ibrahim At-Taimi meminta lagi lawan muridnya, baucap, minta sadirham dan 2 dirham, dan saumpamanya. Tatapi kalu lain dari muridnya, inya kada mau menerima walau beberapa ratus. Wa kana ba'duhum idza a'tahu sadiquhu syai'an yaqulu utrukhu indak wanzur in kuntu ba'da qabulihi fi qalbika afdala minni qabla al-qabul fa akhbirni hatta akhudhahu. Ada pula orang dahulu mempunyai kawan, lalu memberi kawan itu akan dia akan sesuatu, ujar si nang dibari, biar lihatakan banda itu dulu di apa, di tangan ikam. Ikam pikir dulu, sesudah ikam membari akan aku ini, apakah keadaan aku ini rasanya tetap lebih mulia dari ikam, ataukah parasa ikam lebih mulia ikam daripada aku gara-gara pembarian? Nah, itu. Wa illa fa'ala, lamunnya ikam marasa gara-gara aku membari parasa ikam taharat ikam pada aku, maka aku kada menerima barian ikam ini. Artinya itu merusak keikhlasan jua. Wa illa fala. Wa amaratu hadza, adapun cirinya, ayyashqa alaihi raddu law raddahu, bahwasanya merasa musyakkat atasnya kalau dibulikakan. Itu tandanya ikhlas. Tandanya orang ikhlas itu apabila dibulikakan, inya itu napa? Kada nyaman hatinya. Nah, itu. Lamun bah dibulikakan itu mahanggus, lain pulang masalahnya. Wa yafraha bil qabuli, dan ia gembira dengan diterima, karena hakikatnya nang menerima itu adalah Allah, karena garak dan diam dari siapa? Nah, baik garak nang memberi maupun garak nang menerima. Wa yaral minnata ala nafsi fi qabuli sadiqi hadiyatah. Dan ia memandang bahwasanya artinya pemberiannya itu tadi adalah sebagai hadiah banar aja. Fa in alima annahu yumazijuhu minnatun, lamun sudah diketahui bahwa ada orang ini ciri-cirinya bahwa dia itu merasa berbudi, fa akhdhuhu mubahun, maka boleh aja pang diambil, boleh aja, kada haram kada. Walakinnahu makruhun indal fuqara as-sadiqin, tapi kepada orang soleh hukumnya menerima makruh. Wa qala Bishrun ma sa'altu ahadan qattu syai'an illa Sariyan as-Siqtiya, li'annahu qad sahha indi zuhduhu fid dunya, fa huwa yafrahu bi khuruji syai'in min yadihi wa yatabarramu bi baqaihi indahu. Nah, aku, ujar Bishr Al-Hafi, tidak pernah berucap meminta akan siapa pun kecuali seorang manusia yang bernama Sari As-Siqti. Ha, marinanya Imam Ghazali kalau nih. Karena bahwasanya Sari ini adalah sudah zuhud dari dunia, gembira apabila orang menerima bariannya, wa yatabarramu bi baqaihi indaha, dan ia merasa gelisah kalau orang kada menerima bariannya. Fa akunu aunan lahu ala ma yuhib, maka aku mengambil ini berarti menghilangkan kegelisahannya, menolong. Wa ja'a Khurasaniyun ila Junaid rahimahullah bimalin wa sa'alahu an yakulahu, wa qala ufarriquhu alal fuqara. Ada lagi seorang Khurasani, nih, negeri, datang kepada Junaidil Baghdadi membawa harta, dan selalu ia meminta akan Junaid supaya Junaid memakannya. Maka ujar Junaid, aku kada handak memakan. Ini akan aku bagi-bagikan ke orang lain aja kena. Faqala ma uridu hadza, ulun bermaksud bukan untuk orang lain, untuk sampian pun. Faqala, ma mata a'isyu hatta akul hadza? Ha, berapa umurku amun memakan nang saling banyakan ini? Berapa umurku di sini? Iya kan? Amun cagar aku kalau pina mati kada temakan, jadi baik dibagi ke lain aja. Ih, alasan orang wahini kan itu kalau mun kada dibagi habis karena ba. Nah, ya pasti iya. Faqala ma uridu hadza wa qala ma bis. Qala hadza ma uridu an tunfiqahu fil khalli wal baqli. Nah, inilah artinya apa yang dihandaki, bahwasanya menafkahkan ia akan dia pada khalli, napa kita cuka, wal baqli, napa sayur, bal bil halawat wat thayyibat, malahan pada wadai-wadaian. Faqabila dzalika minhu. Faqala Khurasani ma ajidu bi Baghdad amanna alayya minka. Aku, ujar Khurasani tadi, kadada terdapat di negeri Baghdad ini orang yang lebih berbudi daripada engkau. Ujar Junaid, wala yanbaghi an yuqbala illa min mislik. Dan sugihannya kada boleh menerima kecuali orang yang seperti ikam ini tadi. Nah, ini. Nah, as-tsani, yang kedua, an yakuna lis-tsawabil mujarrad, bahwasanya adalah untuk pahala semata-mata. Ya kah? Ini ada berapa tadi? Tiga kah? Hah? Ya lah, ada tiga. Jadi yang kedua, bahwa adalah untuk semata-mata pahala. Wa dzalika shadaqatun aw zakatun. Itulah yang disebut sedekah dan zakat. Fa in isytabaha alaihi fa huwa mahallu syubhah. Apabila samar atasnya harta itu, itu disebut syubhat. وقد ذكرنا تفصيل ذلك في كتاب أسرار الزكاة. وإن كانت صدقة وكان يعطيه لدينه فليمدد إلى باطنه. Apabila sedekah itu diberikannya لدينه, karena orang itu mempunyai kelebihan agama, maka hendaklah ia pandang dulu hatinya. فإن كان مقارفا للمعصية في السر يعلم أن المعطي لو علم ذلك لنفر طبعه ولما تقرب إلى الله بالتصدق عليه، فهذا حرام أخذه. Lamun artinya orang itu dianggap orang lain baibadat, padahal sebenarnya tidak. Lalu inya itu menerima barian orang, sangkan orang baibadat, padahal kada, hukumnya menerima haram. كما لو أعطاه لظنه أنه عالم, misal urang mambari sangkan urang guru, jadi disuruh urang ya kapala kambing, sakalinya lain. Gurunya di buncu, takana buntut kambing. Kan ada kalo rajin urang manyurung itu, nang cagar guru artinya nang ini nah, sakalinya lepas gurunya, inya nutuinya. Atawa nang sabuting al-alawiyun, sangkan urang habib. Jadi urang manyiapakannya cagar habib, sakalinya lain, habib ngaran. ولم يكن فإن أخذه حرام, maka mengambilnya itu haram محض لا شبهة فيه. Ya kan? Urang mambari polpen untuk guru-guruan di sekolahan. Jadi nang kada jadi guru kada boleh menerima. Tapi inya kada jadi guru pang. Ya kalo, munnya menerima haram hukumnya. الثالث, nang katiga, أن يكون غرضه السمعة والرياء والشهرة. Ini maksudnya memang orangnya orang jahil. Bababari itu batampai. Nah, iya ini batampai, bababari batampai. Malahan minta bacaakan pulang. فينبغي أن يرد عليه قصده الفاسد. Hendaklah kita itu malajari lawan inya. Jangan sampailah inya itu baniat nang kada bagus tadi. Lajari. ولا يقبله, jangan langsung diterima, lajari dulu. Ya kah? Nah. إذ يكون معينا له على غرضه الفاسد. Karena lamun kada dilajari, kasian inya. Ya kah? Duitnya habis, Tuhan sarik lawan inya, ya kah? Kasian urang. وكان سفيان الثوري يرد ما يعطى ويقول: لو علمت أنهم لا يذكرون ذلك افتخارا به لأخذته. Dan Sufyan Sauri pulang tidak menerima apa yang diberi orang. Dan ia berkata, "Jikalau aku tahu bahwa mereka tidak mengesah-ngesahakan lagi kepada orang lain, niscaya aku ambil." Tagal rajin bakesah. Ya kah? Jadi supan. وعوتب بعضهم في رد ما كان يأتيه من صلة. Sama aja. Ada sebahagian orang membari sidin lalu ditolak sidin, ada nang lain mencela. فقال: إنما أرد صلتهم إشفاقا عليهم ونصحا لهم. Aku jadi kada menerima bariannya karena maras kepada orang itu, dan aku langsung memberi pelajaran lawan orang itu. لأنهم يذكرون ذلك, karena mereka itu kena mengesah-ngesahakan pulang ke lain. ويحبون أن ذلك أن يعلم به, dan inya katuju bahwa urang lain banyak nang tahu. فتذهب أموالهم وتهبط أجورهم, hartanya habis, pahalanya kadada, Tuhan sarik pulang. Oleh sebab itu disuruh sedekah itu dengan rahasia, artinya jangan ada nang tahu kecuali si nang membari lawan nang menerima itu. وأما غرضه في الأخذ, adapun maksudnya pada mengambil, فينبغي أن ينظر أهو محتاج إليه بما لا بد منه أو هو مستغن عنه. Handaklah ia itu memikirakan apakah ia mahajatakan akan nang dibari urang ini, atawakah ia tidak mahajatakan. فإن كان محتاجا إليه وقد سلم من الشبهة والآفة التي ذكرناها في المعطي فالأفضل له الأخذ. Apabila ia mahajatkan kepada sesuatu itu, dan sesuatu itu aman dari syubhat dan aman daripada niatan-niatan yang kada baik daripada si pemberi, maka nang banyak pahalanya, terimalah. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما المعطي من سعة بأعظم أجرا من الآخذ. Ujar Nabi, tidak ada orang yang memberi daripada kekayaannya lebih besar pahala daripada orang yang memberi, daripada orang yang menerima. Artinya, tebesar pahala orang nang menerima daripada pahala orang nang memberi. Pahamkah? Hah? Taganal pahala nang menerima daripada pahala orang nang membari. Sebab nang menerima ini memang memerluakan. Ada nang membari ini inya bakalabihan. Jadi, dan sabab inya menerima, lalu nang membari bapahala. Jadi nang lebih bagus, nang lebih tinggi pangkat siapa? Nang menerima. Itu. وقال صلى الله عليه وسلم: من أتاه شيء من هذا المال من غير مسألة ولا استشراف فإنما هو رزق ساقه الله إليه. Apabila seseorang didatangi oleh sesuatu daripada harta, tetapi inya kadada baucap-ucap minta, ولا استشراف, dan kadada jua inya itu toma, istisyraf itu toma, maka itu rizki nang bujur-bujur bersih, halal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya wajib diterima. Lalu وفي لفظ آخر: فلا يرده, janganlah ditolak. قال بعض العارفين، بعض العلماء: من أعطي ولم يأخذ سأل ولم يعط. Barang siapa diberi orang dan tidak ia maambil, ya kah? Ya kah? Kena inya maminta, urang kada mambari. Artinya Tuhan sarik. وقد كان سري السقطي يوصل إلى أحمد بن حنبل رحمة الله عليهما شيئا فرده مرة فقال له السري، atau Sari, يا أحمد احذر آفة الرد فإنها أشد من آفة الأخذ. فقال أحمد: أعد علي ما قلت. فأعاده فقال أحمد: ما رددت عليك إلا لأن عندي قوت شهر فاحبسه لي عندك، فإذا كان بعد شهر فأنفذه إلي. Ini kisahnya dua orang ulama besar. Pertama Sari, nang kedua Ahmad bin Hambal. Nah, saikung membari, nang dibari ini kada mau menerima. Ai, kenapa kada mau menerima ikam? Nah, bahaya kada menerima tu, bahaya, tahukah? Ujarnya, kada mau menerima, cuma aku belum memerluakan. Jadi simpaniakan aja di rumah ikam dulu. Kena mun aku memerluakan, aku ambil. Aku rela lo. Karena aku tahan sebulan lagi nang dimakan, jadi kena munnya labih pada sebulan ada tu aku maambil. لأن عندي قوت شهر فاحبسه، ya kah, لي عندك، فإذا كان بعد شهر فأنفذه إلي. وقد قال بعض العلماء: يخاف في الرد مع الحاجة عقوبة من ابتلاء بطمع أو دخول في شبهة أو غيرها. Apabila orang dibari urang kada menerima, kena disiksa Allah Ta'ala. Pertama, toma, siksaan Allah. Kedua, kena taambil nang subhat atawa nang haram. Gara-gara urang mambari kada ditarima, padahal urang nitu mambari kada disertai kita maminta dan kada disertai kita itu Maharap inya Allah Ta'ala sendiri nang menggarakakan hatinya, jangan ditolak. Apabila ditolak, disiksa Tuhan kena. Apa siksanya? Pertama, toma. Nang kadua kena subhat dan haram nang taambil. Wa amma idza kana ma atahu zaidun ala hajatihi fala yakhlu imma yakun halul istighala bi nafsihi wa takaffula bi umuril fuqara wal infaq alaihim lima fi tab'ihi minar rifqi was sakha. Fa in kana masbulan bi nafsihi fala wajha li akhdhihi wa imsakihi in kana taliban tariqal akhirah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah la quwwata illa billah. Ampun maaf lah.